va che ti seguo eh no tu vai prima che ti prendi mentre saio prima giri va che ti seguo eh non fare stupidaggini non seguimi terza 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 è troppo lunga la quarta bravo terza è troppo lunga la quarta la quarta la quarta la quarta è troppo lunga la quarta ma vabbè eri su eh? però o giri di là o giri di qua no da lì no scendi e la rifi dai dai rifala veloce e la rifai uguale no a me mi ha fermato questo lele se vuoi gira giù di lì dove c'è la mia moto che arriviamo lì eh anche tu fernando se vuoi gira giù da qua sì perché tanto ci fermiamo lì in fondo poi minchia che cazzo hai fatto? figaro no qua l'hai fatta bene perché non hai preso il saccio io ho preso il saccio ma ho buttato di qua ma hai fatto un numero eh è qui giù di lì? eh sì in primo hai messo il dietro solo quello dietro e la faccola non c'è ma la cina adesso ti butta giù ciccio bravo Vito bravo Vito no no hai fatto bene cacchio non hai preso il sasso poi perché se prendi quello lì ti fermi basta io invece ho preso lì piano piano più piano eh no ma devi andare giù piano tu parti a 100 all'ora vedete vedete adesso che vai lì guarda come la faccio io va bene da sotto si si basta se tocca il davanti ti fermi perché l'ho fatto l'ho copiato basta andiamo via del paracino ah minimo come non si accende basta che dai lo schiacci adesso funziona adesso è accesa adesso la spegne da qua davanti la spegne ok così è spenta devi spigiare bene questa qua perché è nuova